أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратун-Наср. Наср олуш долу сурат. Наср бохург Ӏарбойн маттахь толам, цхьаммо хьоьгара гӀо даккхар бохург ду иза. Толам аьлла цӀе йолу сурат ду хӀара. ХӀунда аьлла, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка чу а вахийтина, иза араваьккхинчул тӀаьхьа, Маккара араваьккхинчул тӀаьхьа цара 13 шарахь Маккахь Ӏийна, араваьккхинчул 10 шо даьллачул тӀаьхьа, 10 шо герга кхочучу хенахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха эскар далуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Макка чу ваьккхина, АллахӀа цунна толам белла, Макка хьайиллина, тӀаккха кхиболу Ӏарбоша тобанашкахь дин чу баьхкина, толам бу-кх шаберг а, цундела аьлла цунах толам. ХӀара сурат дуьххьара вай хаа дезаш дерг ду, Мединате хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьссина ду хӀара. Муха дац, Макка хьайоккху 10-гӀачу шарахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Макка чу веанчул тӀаьхьа доьссина сурат ду хӀара. Ӏеламнаха тӀаьххьара доьссина суратех ду аьлла. ТӀаьххьара доьссина долу аят, Ӏеламнаха къовсам бу цигахь, цхьаболчара «اليوم أكملت لكم دينكم» бохург ду аьлла, тахана шу дин кхочушдина. Цхьаболчара тӀаьххьара аят иза ду аьлла, Бакъарат сурат чуьра: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله», аьлла. Шу кхоьрийла денах, шу АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьхьал дуьгур долу де ду-кх, цунах кхоьрийла шу аьлла. Делахь аят тӀехь къовсам бу, амма сурат тӀаьххьара доьссина долу сурат Ӏеламнаха хӀара ду олу, Наср аьлла долу сурат. ХӀара сурат доьссинчу хенахь баккхий асхьабаша, хӀара маца доьссина ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Макка хьавеана хиллакх, Маккара и араваьккхина хиллакх, вен гӀерташ болуша, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа цунна бакъо елла, и цунна, цуьнан асхьабашна хӀиджрат Мединате бахана, Мединатехь 10 шо герга хан яьккхина цара, цул тӀаьхьа тӀемаш хилла, Бадр хилла, Ухьуд хилла, Ахьзаб хилла, иштта, иштта, иштта. Дуьххьара пайхамар туьйруш, цул тӀаьхьа къурайш туьйруш хьадогӀуш хилла, цул тӀаьхьа Ахьзаб тӀом хиллачул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, туьйруш вогӀуш хилла. Иштта оцу Ахьзаб юкъахь дакъа мел лаьцна волу стага, мел лаьцна волу тоба, цаьрца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна чӀир йоькъуша, Хайбаре кхочуш, цигара кхочуш, Макка чу кхаьчча, Макка чу кхаьчча соцуша, иза ТӀоифе, Хавазин олуш, Хьунайн олуш гӀазотехь цигахь ду, оцу Хавазин олуш тайпанца тӀом бина цо. Иштта шена дуьхьала, шена гулам мел велла волу, гулам мел бина хилла болу нахана, царна дӀадоькъуш хьавеана иза, тоьлуш веана иза. Цул тӀаьхьа СаӀд ибн МуӀаз дӀакхелхина хиллакх Ахьзаб тӀам тӀехь, цигахь чов йина хилла цунна, цо ша Деле доӀа динера, кхин оцу къурайшийн царна кхин а тӀом хир болуш балахь, со дийна виталахь аьлла. Ша хӀинца дӀакхалха герга ву, хӀинца хиъна шена, «الآن نغزوهم ولا يغزوننا», хӀинца вай царна тӀелетар ду, уьш вайн кхин тӀелетар бац аьлла, цо ша дӀакхелхачу хенахь. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀемаш беш, толамаш бохуша, Макка хьан чу кхаьчча, Макка чу вогӀучу хенахь 10000 эскар хилла цунна, царна Абу Суфьянца, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана, цуьнга барт бахийтина, барт цунах ца беллачул тӀаьхьа, тӀаккха ислам дин тӀеэцна цо. Ислам дин тӀеэцна, юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла цуьнга: хьан цӀено чу веанарг а Макка охьалонах маьрша ву хьуна, маьждиг чу сацарг а маьрша ву хьуна, шен цӀено чу вахана неӀ дӀавелларг а маьрша ву хьуна аьлла. ТӀаккха Абу Суфьян Хьарб хьа а веана, цо аьлла-кх: «يا أهل مكة، لقد جاءكم محمد بما لا قبل لكم به», аьлла. Дукха эскар дахьаш веана шуна Мухьаммад, وإنه في ملك عظيم. Доккха эла ду шуна цуьнгахь. Шу ларо дац шуна, шайн чу волуш, шен цӀено чу веанарг маьрша ву шуна, маьждиг чу ваханарг маьрша ву шуна, шен чу вахана неӀ тӀе кхойнарг маьрша ву шуна аьлла, царна иза аьлла, уьш дӀасабахийтина хилла цо. ТӀаккха оха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан Макка чу веанчул тӀаьхьа эскар дахьаш, корта охьатаӀийна хьан чоьхьа ваьлла хилла-кх иза. Шен лиънехьарий. Массарна, царна чӀир екъа йиш йолуш вара-кх, хӀунда аьлча цуьнан асхьабаш байинера цара, иза вехийтинера уьш. Цуьнан легаш цара Ӏийбинера, цунна тӀе чуьйраш, эмкал чуьйраш цара цунна тӀе йоьхкинера, цара шадерг динера-кх цунна. Амма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къурайш хьа а гулйина: يا معشر قريش, ХӀай Къурайш, ما تظنون أني فاعل بكم, аьлла цо. Ас шайх, шайна хӀун дийр ду аьлла хета шуна? Вукхара хӀун аьлла: أخ كريم وابن أخ وابن أخينا كريم, аьлла. Тхан лераме волу ваша ву-кх хьо, тхан лераме волчу вешин кӀант ву-кх хьо, кхуьнан да ву цо вуьйцург Ӏабдулла. ХӀунда аьлча цуьнга иза Маккахь волчу хенахь, цо цаьрга кӀеда дуьйцучу хенахь, цо хаза дуьйцучу хенахь, цунна мерза дуьйцучу хенахь, цунна царна, цуьнан асхьабашка гӀийла болчу хенахь, и бозбунчалла лелош верг вара. Коьртана галваьлларг а вара, къам доькъуш верг вара, ша болу гӀо а, сингаттам цуьнгара беана бара, амма буйнахь тур дахьаш, иза шортта гӀоьнча болуш чохь ваьллачул тӀаьхьа лераме волуш ваша хиллера, лераме волчу вешин кӀант хиллера. Цундела цхьацца болу наха хаза дийцича кхета, цхьацца болу наха нийсо йоьдинчул тӀаьхьа тӀеоьцу, цхьацца болу наха хьикматца дийцича кхета, цхьацца болу наха уьш ца кхета, ницкъ бен, турица бен ца кхетачу наха хуьлу. Цундела кхеташ верг хӀижрат динера хьалха нийсо езаш волчо. Амма бухахь бисина болу кхидӀа берш, церан цхьацца бахьанаш дара, дин тӀе ца лаца. Куралла а хила там бу, тӀаккха, галлахь цхьаболчарна Ӏикрима, масалан, радияллаху Ӏанху, Дала къинхетам бойла цунна, Абу ЖахӀлан кӀант ву-кх иза. Цо шен нийсо йоьзна дика хан яра аьлла-кх цо Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Амма ша и тӀелаца ца лора шен, ша нийсо тӀелаьцна шен да юьргӀати чохь хилар къобалдан ма дезара шен, къобал ца далора шега аьлла. Иштта Софванца аьлла, цуьнан да Умайя ву, Умайя ибн Халаф, Билал хьийзина волу эла ву, и Билалца вийнарг Бадрехь. Иштта шега къобал ца далора цо аьлла. Делахь а цара ислам дин тӀеэцна, Ӏикримах воккха хаза, бусалба динан гӀоьнча хилла дӀа а хӀоьттина, уже пайхамар цунах воккха эмир вина хилла, Абу Бакр Сиддикъса, дукха эскаршна хьалха воккхуш а хилла иза, Мусайлиман дуьхьал а гӀоттина хилла цо иза. Делахь а цунна толам ца тоьлла иза. Иштта Ярмук олуш долу гӀазотехь, Шамахь, римхой, царна дуьхьал тӀом бечу хенахь, дӀакхаллар тӀехь шен байӀат хьадо аьлла, байӀат дина, ша дӀакхаллалц тӀом бина, иштта чекхваьлла ву иза, цо мохь тоьхна аьлла хиллера, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха доккхалла йина ша, цунна дуьхьал дукха тӀемаш бина ша. Ша тӀемаш бичи бен, жихӀад бичи бен, ша цӀа лур ву аьлла ца хеташ, ша цӀа тӀаьхьакхуьур ву аьлла ца хеташ аьлла. Шен нийсо йоьдинчу хенахь дуьйна кхин саца ца соцуш, пайхамар эскар юкъахь и хилла, цо пайхамар дӀаваьллачул Абу Бакр Сиддикъа эскар юкъахь хилла иза. Иштта Ярмук олуш долу гӀазотехь тӀаьххьара пайхамар, Абу Бакр Сиддикъ дӀавалале хилла, римлянашца хилла долу гӀазотехь дӀакхелхина ву иза. Иштта Софван ибн Умайя, цуьнан кӀант, Умайя кӀант Софван, иза мин фукъахаи сахьаба волуш ву, воккха Ӏелам стаг хилла, цунах факъихӀ хилла иза. Делахь а, иштта Макка хьаяьккхина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу веанчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаставина-кх иза. Ца хьастина шуна, лераме бусалба вежарий, йижарий. Хьан доккха, ма доккха эскар ду хьоьгахь, я Мухьаммад, ца аьлла шуна. Ма доккха элал ду хьоьгахь ца аьлла, ма даьхни ду хьоьгахь ца аьлла, ма дукха герз ду хьоьгахь ца аьлла. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла муха хьаставина: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала, я Мухьаммад, ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, ма доккха гӀиллакх ду хьоьгахь аьлла. Цуьнан гӀиллакх массо а хӀуманна коьрта ду. ГӀиллакх, «إن من خياركم أحاسنكم أخلاقا», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шун уггар диканиг гӀиллакхаш хаза дерг ву хьуна. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъал со ваийтина ма ву хаза хилла долу гӀиллакхаш кхин а кхочушдеш, уьш кхин а тӀечӀагӀдеш ваийтина ву ша. Цундела и Макка хьаяьккхинчу хенахь дуккха асхьабаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара хьаж дина-кх хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Цо цигахь аят доьссина, АллахӀа пайхамарна тӀе: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي», бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тахана ша шу дин кхочушдина шуна, шен ниӀмат тӀедоссина ваьлла шуна, «ورضيت لكم الإسلام دينا», тахана шуна ислам дин реза хилла цунна тоам би-кх ша аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин оха тӀе цхьа хӀума тӀе а ма толуш, кхин цхьа тӀе хӀума дӀа а ма даккхалаш, тахана доцург кхин дин дац шуна аьлла. ТӀаккха цундела имам Анас ибн Малик мазхӀаб дас олуш, لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. ХӀара ислам дин тӀаьхье юй, цуьнан чаккхе тӀаьххьара долу уммата, иза нислур дац хьуна. ХӀара ислам дин юьхьиг яра дӀайолаелла йолу, хьалхара хилла долу ислам дин. Уьш нисбинчо бен нисдийр дац шуна аьлла. Цундела عليكم بالعتيق олуш хилла асхьабаш, хьалха хиллачун тӀехь дазлаш аьлла. Пайхамар асхьабаш хиллачун тӀехь хила дезаш ду вай. ТӀаккха цо и хутба динчу хенахь, тӀаьххьара ша хутба динчу хенахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а весеташ дина цо, зударшкахула баьхна цо. استوصوا بالنساء خيرا, шайн зударшца дика хилалаш аьлла. ТӀаккха иштта риба дӀадаьккхина шуна ша, дуккха а жахӀил заман хилла хӀуманаш дӀадаьхна шуна ша аьллачул тӀаьхьа. اللهم هل بلغت، هل بلغت олуш хилла цара нахе. ДӀакхаьчний шуьга, дин кхочуш дӀакхаьчна ваьллий ша шуьга аьлча. اللهم نعم олуш хилла асхьабаш, боьлла боьлхуш, кхаьчна аьлла. اللهم فاشهد олуш хилла цо, я АллахӀ, дешо тоху ша. Иштта, хӀара дина дуьзначул тӀаьхьа, тобанашкахь дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, хӀинца кхунна тафсир дийр ду вай, цул тӀаьхьа баккхий асхьабаш билгӀан, Абу Бакр Сиддикъ вилгӀан, Ӏумар вилгӀан, Ибн Ӏаббас вилгӀан, шаберш кхетта хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀаваха, цунна изначуьра. Иза дӀавала хан герга юй уьш кхетта хилла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏожалла герга юй кхеттина хилла, Абу Бакр, Ӏумарс аьлла-кх, ша Маккахь, ша Дару Надва долчу дӀахӀоьттинчу хенахь. Ӏикрима, Софван, кхиболу ислам дин дуьхьал хилла болу царна хенахь хилла болу къонахой, Маккахь хилла болу элий бераш ду-кх уьш, хӀинца шаьш шайн дай меттана дӀахӀиттина хилла уьш. ХӀинца Ӏумарс аьлла-кх ша, иштта шу жахӀил заман чохь вай долчу хенахь, ма-хиллара хан санна даьтташ го-кх шена шу аьлла. ТӀаккха велха волавелла иза, хьо хӀунда воьлла хьо шен кхеттинчу хенахь? ХӀинца ислам дин тола ца тоьлла, бакъо тӀе ца яьлла, ширк дӀа ца даьлла аьллачул тӀаьхьа. Дала ма даьллера аьлла цо, оцу дуьнен чохь хӀара дуьне иштта кхоьллина ду-кх АллахӀа, массо а хӀума кхочуш хиллачул тӀаьхьа. ХӀара дуьнен чохь цхьа хӀума дац, массо а хенахь лаьцна. Цунна цхьа шен зама уггар лекха хуьлучу чӀагӀдала дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа охьадоьду аьлла, цул тӀаьхьа охьанехь долу аьлла. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀавала герга юй кхетта хилла, иштта Абу Бакр Сиддикъ а кхетта хилла. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: إذا جاء نصر الله والفتح. Дуьххьара оцу сурат Ӏалашонаш хӀун ю аьлча, ислам, чаккхе ислам динан хилар билгалдаккхар ду. Муха хилахь, хӀара керста нах, мел чӀогӀа дуьхьал тӀемаш бан, мел чӀогӀа дин дуьхьал бохалахь, вайна хаа деза, чаккхе ислам динан хир ю шуна, толам ислам хир бу шуна. ШолгӀаниг, хӀара толам хиллачул тӀаьхьа, толам хилча хӀун дан деза вай? ХӀун дан деза вай? Иза билгалдаккхар ду кхузахь, хӀинца дуьйцур ду вай хӀун дан деза. Иштта оцу сурат Ӏалашонехь хӀун ю, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏожалла герга хилар а гойту кху. إذا جاء نصر الله, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамаре, АллахӀигара толам беанчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан дин дуй, я Мухьаммад, иза лакхадаьккхинчу хенахь, толийначу хенахь, والفتح, иштта Делера Маккара хьаеллар, махкаш паргӀатбар деанчул тӀаьхьа, ислам дин дӀахӀоттинчул тӀаьхьа. Макка дарул куфр ма хилла ислам дин дале. Иза дарул ислам, бусалбанийн мохк ма ца, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьабиллинчул тӀаьхьа, и мохк паргӀатбаьхначул тӀаьхьа, бусалба дарул ислам, бусалба мохк цунах хиллачул тӀаьхьа боху. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Хьайна гинчу хенахь, я Мухьаммад, нах дин тобанашкахь дин чу богӀуш гинчу хенахь. Эс меттехь хӀун дан деза хаьий? فسبح. Хьуна хаалахь дуьххьара боху АллахӀ, хаалахь, хьан Ӏожалла герга ю хьуна. АллахӀа хьуна тоьхна йолу хан а дуьнен чу хьан яккхийша йолу хан, иза герга ю хьуна, хьайна тӀедиллина кхочушдина ваьллий хаалахь. فسبح بحمد ربك واستغفره. Ас АллахӀ массо а вочунах цӀанвелахь, цунна хастам хьо беш волуш. واستغفره. Иштта АллахӀана хьайн гечдар делахь, хӀунда аьлча хьан Ӏожалла герга еана хьуна. АллахӀ хьайн йисина йолу хан АллахӀана хастам беш, массо а вочунах и цӀанвеш, хьайн къиношна гечдар доьхуш яккхалахь. إنه كان توابا. Баккъалла АллахӀ ву хьуна чӀогӀа тоба, шен лайш тобанаш деш болу, шен лайно и тобанаш де къобалдеш ву. Тобанаш дечу болу шен лайшна и тоба къобалдеш ву хьуна иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела вайн дуьххьара вайн хаа дезарг хӀун ду? Лераме бусалба нах, вайн хаа дезарг хӀун ду? ХӀара ислам дина толам кхунна хир буй хаа деза вайн. Ислам дина толам хир буй хаа деза вайн. Мел чӀогӀа керста нах дуьхьал бовлар, мел чӀогӀа уьш дуьхьал гӀертарх, цара тӀемаш бар, уьш гуллахь, чаккхе ислам динан хир йолуш ю. АллахӀа ма бохура: «والله متم نوره ولو كره الكافرون». АллахӀ шен нур кхочушдийр долуш ма ву, аса керстанашна ца дезахь а царна, лаахь а ца лаахь. ТӀаккха вукху аятехь: «فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا». Баккъал АллахӀа тола ма вийра иза, Мухьаммад, керстанаха араваьккхинехь а аьлла. Цундела вайна хаа деза, тахана оцу керстанаха мел чӀогӀа бусалба динан дуьхьал тӀемаш бо цара, мел дуьхьал массо а агӀор, Ӏилманца дуьхьал тӀемаш бо цара, куьйгаца, шайн ма-хуьллу эскарш вовшах детташ, кечамаш беш, массо а агӀор дуьхьал тӀемаш бо цара. Цара мел чӀогӀа белхаш бахь, мел чӀогӀа дуьхьал уьш бовлахь а, чаккхе бусалба нахана хир йолуш ю, ислам дин тоьлар долуш ду, и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу байракхаш дин дуьнен тӀехула АллахӀ Ӏазза ва Жалла тухур йолуш ю. Бакъдолуш хьадисехь ма-дарра, Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис ду хӀара: «والذي نفسي بيده». Абу ХӀурайрас, разияллаху Ӏанху, дийцина хьадисангахьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «والذي نفسي بيده», сан дегӀ карахь долчун дуй ма бу ша, «ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم». Герга ма ю зама шун, Марьям кӀант Ӏийса шун охьавосса, шун юкъе восса хан герга ма ю. «حكما عدلا», нийсо еш, нийсонца хьукам деш. «فيكسر الصليب، فيكسر الصليب». Цо иштта жӀар йохур ма ю цо, «ويقتل الخنزير», иштта хьакхарчий йойур ма ю цо, «ويضع الجزية», джизья дӀайоккхур ма ю цо. Цул тӀаьхьа джизья хир йолуш яц. Ӏеламнаха хӀун аьлла, цул хьалха джизья хир ю, хӀинца джизья яц керстанашка хьайоккхуш. Но, амма и зама йогӀур ю цара хӀун джизья луш. Хьалха еана и пайхамар заманчу асхьабаш болуш цул тӀаьхьа. ХӀинца кхин а йогӀур ю, цул тӀаьхьа цаьргара джизья йоккхур яц. ХӀунда аьлча джизья шайн дин тӀехьа, джизья хӀунда луш ю? Шайн дин тӀехь уьш совца беш, царна дин тӀехь магадо вай, амма цаьргара джизья хьаоьцу вай. Ӏийса веанчул тӀаьхьа джизья цу дӀайоккхур ю, шайн дин тӀехь уьш совца бийр бац. Ислам доцург цхьа а дин кхин къобал дийр долуш дац тӀаьхьара заманчохь. Иштта джизья цу дӀайоккхур ю, «ويفيض الماء حتى لا يقبله أحد». Иштта даьхни совдер ду, цхьаммо къобал ца деш, сагӀа деш, сагӀа хьаэца стаг воцуш. «حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها». Иштта цу заманчохь цхьа сужуд дац Аллахьна деш долу, иза оцу дуьненал а, дуьнен чохь мел долу хӀуманал а деза хир долуш ду аьлла. Имам Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду и. Цундела окху кхин хӀун го вайна окху аятехь? Вай Аллахьан субханаллахӀ олуш, алхьамдулиллахӀ олуш, рукуӀангахь, сужудангахь бохуш хила деза вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла иза. Цо дуккха рукуӀангахь, сужудехь олуш хилла цо: «سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، سبحانك اللهم ربنا، سبحانك الله». Я АллахӀ, массо а вочунна цӀена ву хьо, тхан Дела. «وبحمدك», иштта хастам бо оха хьуна. «اللهم اغفر لي», я АллахӀ, гечдехьа суна, олуш сужудангахь, рукуӀангахь олуш хилла цо. Иштта хӀора дийнахь «اللهم اغفر لي» олуш, «رب اغفر لي» олуш, АллахӀе Ӏазза ва Жалла гечдар доьхуш хила деза вай. Пайхамарса, валлахӀи, дийнахь хӀун олуш: «والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». Дийнахь АллахӀе сан къиношна гечдар ма доьху ша, тоба ма до ша, 50 совнах. Вукху риваятехь бӀозза ма олу ша, олуш хилла цо. Цундела хӀокху хьадисангахь пайхамарс ма аьлла: «كلمتان خفيفتان على اللسان», ши дош ду-кх, матта тӀехь ала атта ду уьш, «ثقيلتان في الميزان», мизан терзан тӀехь деза хир долуш ду-кх уьш, «حبيبتان إلى الرحمن», къинхетаме волчу Ар-Рахьман вуй, АллахӀ Ӏазза ва Жалла, цунна дукха дезаш ду-кх уьш, «سبحان الله العظيم», массо а вочунах цӀена ву-кх сан АллахӀ, сийлахь веза волу, «سبحان الله وبحمده», массо а хӀуманах цӀена ву-кх аса, цунна хастам беш волуш. Иштта Бухари, Муслимс дийцина хьадис ду иза Абу ХӀурайратегара. Лекха волчу АллахӀа хӀара ислам дин толадойла, и толам вайна гойтийла, лекха волчу АллахӀа ширк а, ширк охьало хӀаллакбойла, дӀа а бохийла. Лекха волчу АллахӀа дин дуьнен тӀехь шарӀ дӀа а хӀоьттина, ла илахӀа иллаллахӀ боху байракх схьатоьхна заман вай дохийла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.